Avek sa sistem zot propoze la, zot kone ki pou arive? MSM ek ML pa pou gagn 60, zot pou gagn 69. E nou, Parti Travayis, lopozision, dizon, nou sir nou pou gagn trwa, me nou pa sir nou pou gagn plis. Ek sistem la, pa sir. More likely li pou trwa. Donk, ki'nn arive? Lekar la ogmante. Lekar la pa diminie. Se tou lekontrer dan sistem, dan reform elektoral. Se absoliman lekontrer, anfet. Alor, nou poz nou lakestion, be kifer pou nou remet 18 depite anplis la, pou gagn enn sistem ki pir ki avan? Be kouma apel sa reform? Anfet, se pa reform ki zot pe fer. Zot pe deform lesistem elektoral. Sa ki zot pe fer. Montre ou ki pa, zot pa pe kone ki zot pe fer. Se bann abruti. Zot pa pe konn ditou ki zot pe fer. E li osi, sa mo dir apre 4 an, preske 4 an, hein, zot prodwir enn dokiman de kat paz edmi. Samem ki apel travay serye, samem ki apel responsabilite, samem ki travay lanwit lezour la. Kat paz edmi enn dokiman ki exakteman lekontrer ki bizin fer. E li osi ironik, kouma mo dir, mo deza dir avan, depi 2011, mo pe dir sa. Apre 50 an nou lindepandans, olie nou pe progrese al ver modernite, MSM pe rod fer nou rekile. Apre 50 an lindepandans, nou pa pou dir mem nou Morisien la. Depi 2011, mo pe dir sa, avan mem Alternativ Rezistans la met so case, mo ti koze pou lindepandans, mo ti dir li tan pou nou pans an term Morisien. Zot ankor pe pans parey sa bann la. Sa ki apel progre, sa ki apel modernite. E pir, pe retourn lepok kolonial. Isi, pir la. Apre eleksion, Premie Minis pou deside, oubien lider parti pou deside ki dimoun ki pou rant dan, ki pou vinn depite, ki dimoun pa pou vini. Li fer mwa rapel, nou gagn Premie Minis linpos, li rant par linpos, la ki li pe rod fer? Li pe rod fer depite rant par linpos aster. Sa ki li pe fer. Exakteman, mem zafer. Okenn pei dan lemond kot ena eleksion, okenn pei dan lemond pa fer sa sistem la, pa existe sa. Noumem dan lepok avan lindepandans, Angle mem inn trouv sistem la pa bon, bizin sanze. Anou program enn sistem la nou. E nou trouve dayer, nou trouve ki pe arive dan sa pei la. Nou trouve ki manier zot pe nom zot bann pros dan tou bann institision. Kot kapav nome, pe nome la. Pe nome mem, pe kontigne, hein. Pa dir pe arete, pe kontigne mem, pe etann mem. Aster la pou rod inpoz enn sistem pou kapav nom zot prop pros kom depite. Sa ki pou arive la. Sa bann dimoun la kapav vinn depite dime la. Tou sa bann dimoun ki pe nome la. Zot finn deza pouri nou pei. Zot finn deza pouri nou parlman. Aster zot pe rod pouri nou sistem elektoral. Sa ki pe arive. Nou pa pou aksepte ki dan enn demokrasi, rod inpoz enn sistem osi inportan, osi vital ki enn eleksion, sistem eleksion, san pas par popilasion. E mwa, mo fer ou rapel, mars 2014 la, mo'nn propoz sa. Mo ti ena mazorite trwa kar avek MMM. Ena dimoun ti dir mwa, hein, mo bizin dir, be, pas li. Mo dir, non. Nou dan enn demokrasi. Lepep bizin deside. Se pa zot aksepte seki nou pe propoze oubien non. Mo ti kapav pas tou la. Mem siziem, deziem repiblik, mo ti kapav pase si mo ti anvi. Mo pa'nn fer. Mo fer ou rapel, parski nou dan enn demokrasi, lepep bizin ena so mo a dir. Lerla nou sanz sistem la. Pa avan.